DCIC detein sidadaun indianu na'in-tolu ne'ebé alegadamente envolve iha kazu tráfiku umanu. Antes ne'e, Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál simu informasaun husi indianu ida ne'ebé hanesan mós vítima ba promesa falsu husi kompañia internasionál ida iha área Metinaro, ne'ebé atu fó servisu ba ema estranjeiru na'in 33, maibé realidade kuaze fulan rua sira seidauk hetan servisu husi empreza internasionál ne'e. Ba kazu ne'e, molok ne'e mós Komandante DNCIC, Superintendente Xefe João Belo dos Reis informa, sidadaun na'in 33 ne'e alegadamente sai vítima ba kazu tráfiku umanu husi kompañia internasionál ida, tanba tuir informasaun katak kompañia ne'e husu vítima sira hatama osan ho pasaporte, nune'e bele hetan servisu iha Timor husi empreza ne'e. Ligadu ho kazu ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál iha segunda ne'e ezekuta mandadu detensaun husi Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili ho númeru 8215/26.PNC, hodi detein sidadaun indianu na'in-tolu ne'ebé suspeitadu envolve iha kazu tráfiku umanu. Operasaun no detensaun ne'e realiza tuir mandadu legál husi tribunál hanesan parte husi esforsu PNTL nian atu prevene no kombate krime organizadu sira, liuliu atividade ilegál sira ne'ebé viola direitu umanu no fó ameasa ba seguransa públika. Sidadaun indianu na'in-tolu ne'e ho inisiál VS, SS no BS, daudaun ne'e asegura ona iha sela polísia durante oras 72, hodi hafase prosesu investigasaun no prosedimentu judisiál tuir lei ne'ebé vigora iha rai-laran. To'o notísia ne'e publika, GMN tenta atu halo konfirmasaun ho Diretór Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál, maibé seidauk bele fó informasaun tanba hala'o hela viajen ba munisípiu. Ekipa kobertura, GMN.